Hello, good morning, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hingke tini hingke phai siri siri amui sungani jogaljak. Agora hingke no tamo chingkha mo moila de phoila de ta. Moila. Oh, moila. Wathok. Hingke bwtwi gwnang mang ta. O jaga khe no athuk kisa tongo jok bisingo. Hingke belai no yang digi mui sungwi tongo. Akoto. Tamo aro siya phano ang sini mircha no masa le sini laha. Sungwi tongkhe naitong tini vlog je paisa norokno tamo tamo phunuk manai. Phunuknai ta. Thaichuk helai moso khainai, moso, moso. Kaisa helai ko. Watwi bo phainai nobar watwi sa, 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 sa roi tongkhe ba. Light se simi ma khaisi. Moso rwliya, moso chanani. Kisa nai tongo, saichung watwi bai, watwi phai tongmani. Nogo kosomano. Norokno mui phunukgra, mui, mui tak dipor sungmani, oi horni dipor hai chengsa langkha. Miya watwi simi bai boila khe sungmani thoklamani, song chanai naimani ta. Abo songnai, songnai kwrakma singkhe ba thoklangma ta sasti. Mui khursai narwkani, khursai narwkmani ta. Watwi bo bosok simi no do bono patla patla khe helejak. Thogo thok, thogo thok ana. Saba saba thokjak bai saba gede haikhe sungjak hinkhe. Tini horni mui. Mo porsa tei porsa no phunukgra. Tei porsa hinkhe ihi. Miya kwrang bai batima kwrang moso khaijak. Thokmani lwngkha. Omono polasa chanaiwi bohok buhuk yok paikha. Thokjak khe bani favorite, favorite sing sing khe ba thokjak hi chama se box yok bai le bwrwi chama se. Bono le ni, bono le ni thok thok hana lwngkha no khwktwi rok chorok tong bai ni ha ka, mui thokjak bai ni ha. Tabuk hwnkhe mui rok mui jang thokjakmani thokjakmani khe ba saichung naikhorwi phaiwi saichung no topa topa nangwi tong phaikha ta o jaga phaiwi. Koisano naisingmani ang saichung naikhorwi chai tong phai lang do jambi bwrai natijak hinkhe mui rok thokjak langmani se hinkhe bai saichung khorwi koisano naising naising maliya chanai khe chanai se. Ang je hajakmani se hinkhe ba borokni naising tongma sinai ba hor kotorma rok sokoi bai nai hinkhe ba. Ang saichung khorwi chai tongo tai miya kwrang bai batima kwrang moso thokma bwlwng kaisa dorkhe tongwi samaliya hai. Tabuk hinkhe no jambi, jambi bwthai omo thaisa no khaknwi khe rasoi nakha piyaj piyaj pura rasoi najak. Haikhe thok langmani chaini bigwi nirok bo haikhe ta kalaini haikhe masa baiya khona. Je miya gwnang rok bo masa baikha na haiphano ang khe to tabuk no masa kho tini no ta kalaini. Khe ba thokmani se hai nirok no bo mwtai khai chabai gra di hinwi ma sa si bo do chabai gra di nirok bo thokmani. Hai mai bo aswk kwbangma nai masa pura se pari chama se ako mui se kothok bo hai de na. Hinkhe tini ni ani vlog no je nai tongnai rok jotono hambai hinkhe tei ani channel no kwtal wngwi tong hinkhe kisa subscribe khai rwbaidi. Khe tini ni vlog hinkhe belai no aswk kheno pari rw sinai do nirok bo kwdwkma pore no nuk ani omo no aswk twma rok cholwi tongkha ro aswk siya khani ang video khaini sele mani do aswk khe sele o aswk khe sele o video le khaina ma o de phano edit khaiyani kheno sele pai o oro ni kosa oro ni kosa kheno bedok ani je edit khainai rok sinai hai phano ang khe sele pai o do khe. Phone bo net maya mani, net maya, aswk dor khe net maya. Taila sida o bachai tongkha kaisa se achugwi ma tongnai do, chubar shed o achugwi ma tongnai. Taila suja umpal kosom khe beraui. Hai kaisa se net mao tak video upload khainai khe bo jaga taila gana se ma achugwi nai khe bo kosto ya de bahai ma. Ang besi video rok maya ta hwnkhe Facebook o kisa kisa taila suja o ba bachai upload kha khai ma rok o khe ba kosto wngmani no bahai khe khaisinai palsa maliya. Jio sim hwnkhe no net se maya, bo hinkhe wifi se painai ma tong bai, bo tongma swk ba aswk kona ba wngla ang sabai gra di kisa. Tei tini ni vlog aswk khe paisinai, jotono hambai tei good night, bye bye.